ase koile toh, kali accident kura time te, tate toh moi aro moi la maiki bi thakise. Hoilebi, Jisur para save kuri na, yate khara kuri ase. Moi para toh Jisur te thanks di ase. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Sob para etu khobor toh huni bole mon thakibo. Moi short para olop koi dibole mon ase. Koa nishina Mokokchung te repentant, Ao khan sob jama kuri na thakise. Bishi blessing paise. Aro moi khan yate Chumukedima para 42 manu jai kena, moi khan bishi khushi pai kena, last kali 12 baji, etu par kuri na, khatam hoi kena, ahibole bus te, local ground te, moi khan bus te bohi kena thaka time te, moi khan kotha kura toh, aji nishina blessing toh pa nai de, enika. Moi khan sob toh Jisur te thanks di kena prarthana kuri ase. Sob sob bhagwan te ulai kena. Moi khan ni Chumukedima aro koi bishi bhal Jisur para bi blessing dise na, enika. Bishi kandi kena, kuri kena, thakai kena. Amen kura time te, pakala manu, bacha ekta ahishe. Aro moi laga pass te ahi kena, saishe. Sai kena ki kuri ase, eku kotha kura nai. Aro etu time te, zamin te look kuribo ena koina tai toh jaise. Aro moi khan para bi etu ki ase, etu ki ase koina, etu biya thakibo pare ena prarthana kurise. Aro etu kurina, 2 baji ata nishina te move kuri ahishe. Etu time te, etu laga hawa biya toh, moi laga pass te, Chumukedima Ao church laga pass te ahishe. Etu time te moi laga maiki toh, vomit ulai ase, bimar ase, bishi dukh pai ase. Ena kuri olop ahibo, vomit kuribo, olop rukhibo, enika aste aste para, over road sob toh par kurina ahi ase. Etu time te, manu mura khan, moi khan ekelog toh prarthana toh kuri ase, bishi bar prarthana kuri ase. Ami khan etu laga hawa biya toh, ghor te loi najabo, Chumukedima te loi najabo, enika Satan logot jhagara kuri na, etu kotha kuri na ahi kena, gana kuri kena, prarthana bishi kuri na ahishe. Aro moi khan toh, puja toh cha khai kena, etu Wokha Road pra Dimapur phale 10 mile pra toh turn kurina aha time te moi ekta prayer request kurise. Ami khan yate bus te thaka khan 27 manu khan, youth bi ase, women ministry bi ase, ward settlement bi ase, aru yate councillor khan bi bishi ase. Ami khan toh etu promise kura kena aha nishina, kam kura thakai dibole, ami khan sob fasting lobo de, ena koise. Acha, etu bishi bhal ase. Ami khan jai kena toh fasting lobo, koina. Hoile bi Jisur logot takot ekta mangi kena prarthana kuribo ahibi, koina. Moi khan toh sob toh prarthana kuri na. Amen. Koina Jisur pra blessing dise de, enika. Khushi pai kena aha time te toh, gari toh brake fail kurise. Aru driver pra try kuri ase hoile bi napare. Aru moi aru moi laga maiki toh tai laga usor te front te boishe etu pra, "Ai driver, bhal pra care kuribi, bhal pra care kuribi." Tai pra toh naparibo, naparibo, naparibo enika kura time te krang ulai kena moi khan toh etu jaga sob toh tate khirishe. Rasta bitor te ja nai, rasta te khirishe. Aru moi toh etu front laga aina toh bhangi kena, moi toh 10 feet nishina jump kuri jai kena thakishe. Aru hoile bi, Jisu pra dimag toh puzzle kuri dia nai. Takot ekta dise. Aru etu time te moi, "Praise the Lord. Hallelujah," enika hala kurise. Etu time te toh moi la bacha, moi la maiki bi hala kuri na ahishe etu time te. Mura manu toh etu spot te murise. Hoile bi, namuri kena chokom kuri na thaka khan toh kandi kandi na ulaise. Aru etu time te, "Kuribi, kuribi, takot kuribi, takot kuribi, Jisu ase," enika moi la maiki pra hala kura time te, moi main road te jai kena, kun bi nai, rati ase, 7:30 ase, gari ekta bi nai. Moi la maiki hala kuri ase, aru moi bi jai kena gari rasta te thanda hoile bi, dusra gari hoile bi, rukhi di ase, "Morom kuribi, modot kuribi, morom kuribi, modot kuribi," enika moi hala kuri ase. Enika time te, Diphupar Ao church khan bi, moi khan ekelog Mokokchung te jai kena, etu repentance laga program te thaka laga toh, tai khan bi bus ekta te ahishe, aru Diphupar Ao church laga pastor pra loi kena, tai khan toh 20, I don't know, 20 kiman ase, tai khan para ahi kena, jokhom hoina thaka khan sob toh tani kena, pastor para, Diphupar church pastor para, sob logot, police logot te dise, Kohima manu bi koi dise, Jehudi bi dise, moi koise, moi tu pagala nishina hoi jaise, moi eku kuribole naparibo de, pastor, enika Diphupar church pastor logot koise, Diphupar church para, moi ase, chinta nokuribi, apuni tu mon dukh nokuribi, moi ase toh, enika koise, aru tai para sob toh information dise, tai khan church manu para etu Ditba TV, sorry, bimar manu sob toh arrange kurina referral hospital te pathai dise. Kunba phale toh ahi kena police khan ki ki toh ahi, association etia koa sob toh ahise, aru etu piche te Ditba te toh olai kena yate ani dise. Moi khan enika mura manu khan para bi aru jinda hoina thaka khan bi, etia jokhom hoina thaka khan sob para toh promise ekta para toh Jisu logot thakibo de. Jisu toh sa laga Jisu ase. Tenehole ami khan bi, ami khan church te jai kena, etia repentance te ki practical kuru buli koi dise, etu kuribo de, enika koina, acha koina tai khan la prarthana kura nimite, atma ekta ahi kena blessing dangor ekta dise de. Etu para moi koi ase, tai khan mangso toh Jisu para loi jaise de, enika koi ase. Mangso para bhabana kura time te bishi mon dukh lage. Moi khan ekelogte thakise, ekelogte church te prayer group thakise, moi prayer leader thakise, aru tai khan toh moi follower, tai moi khan laga followers thakise. Etu tu huni kena, sai kena tu bishi mon dukh kura ase. Hoilebi prarthana kura time te Jisu para tai khan tu moi khan hath te ase de, etu koa time te khushi pai kena moi Jisu logot bi khushi di, janai di ase. Ami moi short break.